Yes, thank you. So I'm going to begin with my statement on world peace, a pact with nature. For peace to reign, there has to be a balance in our world. We must push governments and international organizations to protect the weak, including women, children, youth, minorities, and the disabled. Also, human beings must enter into a conscious pact with nature. Without sustaining our environment, we cannot sustain world peace. Our earth cries out due to excessive and abusive activities that have precipitated climate change worldwide. While the United Nations General Assembly and the Security Council have committed to what we now know as sustaining peace resolutions, we must work towards promoting world peace, beginning from home. Women and children remain the most vulnerable within the family unit, yet they are indispensable in creating an adequate balance for peace to reign. Another significant way of promoting world peace is breaking down physical and metaphorical borders. For 32 years, the International Poetry Festival of Medellin has enhanced world peace by removing those barriers that confine poets within the boundaries of their own country. The Medellin International Poetry Festival promotes world peace by building bridges between poets from different cultural and religious backgrounds. This dismantling of borders is a value I appreciate most as a scholar poet. The Medellin International Poetry Festival provides an engaging platform for me to play a substantial part in promoting world peace. Buenas tardes para todos. Joyce nos saluda y nos dice que va a comenzar con su declaración sobre la paz mundial, un pacto con la naturaleza. Para que reine la paz, debe haber un balance en el mundo. Debemos impulsar a los gobiernos y a las organizaciones internacionales a proteger a los débiles, incluyendo mujeres, niños, juventudes, minorías y discapacitados. De igual manera, los seres humanos deben entrar en un pacto consciente con la naturaleza. Sin cuidar de nuestro medio ambiente, no podemos mantener la paz mundial. Nuestra tierra llora debido a las excesivas y abusivas actividades que han precipitado el cambio climático en todo el mundo. Mientras la Asamblea General de las Naciones Unidas y el Consejo de Seguridad se han comprometido con lo que ahora conocemos como resoluciones para sostener la paz, aún así debemos trabajar para promover la paz mundial partiendo desde nuestros hogares. Las mujeres y los niños siguen siendo los más vulnerables dentro del núcleo familiar, a pesar de ser indispensables en crear el balance para que reine la paz. Otra manera significativa de promover la paz es rompiendo las barreras físicas y metafóricas. A lo largo de 32 años, el Festival Internacional de Poesía de Medellín ha realzado la paz mundial al deshacerse de las barreras que confinan a los poetas dentro de las propias fronteras de sus países. El Festival Internacional de Poesía de Medellín promueve la paz mundial al construir puentes entre los poetas de diferentes culturas y entornos religiosos. El desmantelamiento de esas barreras es el valor que más aprecio como poeta. Este festival provee una plataforma insignia para mí, Joyce, poder jugar mi parte substancial en promover la paz mundial. So I'll move on to the first poem. It's titled Birthday Balloons. We all buy balloons for birthday, for Christmas, and sometimes after the occasion, we just forget the balloons. And I wrote this poem after observing some balloons that had been forgotten in my household. Birthday balloons. The festivities over, they hang irrelevant at a corner of my home. Their colors still brighten, but like human beings, they gather dust. The air holding them up is slowly leaving. Stoically, they hang on like humans, strapped of health, cash, and future. What to do? Take them out or wait? This morning,
One balloon dropped to its knees, holding on to its final breath. Life has been like that for some, abandoned till they drop. Life has been like that for some, abandoned till they drop. Joyce nos dice que va a comenzar con su poema Globos de cumpleaños y que este poema surge al pensar en los globos que todos colgamos en los cumpleaños y en las navidades y luego pues nos olvidamos de la presencia de estos globos en nuestro entorno. Entonces ella escribe este poema al observar este suceso. Globos de cumpleaños. Terminan las festividades, cuelgan irrelevantes en un rincón de mi casa. Sus colores brillan todavía, pero como seres humanos acumulan polvo. El aire que los sostiene se va lentamente, estoicamente se aferran como humanos, carentes de salud, efectivo y futuro. ¿Qué hacer? ¿Botarlos o esperar? Esta mañana cayó un globo, de rodillas aferrándose a su último aliento. La vida ha sido así para algunos, abandonados hasta caer. I'll go to the next poem. It is a translation of Maya Angelou's phenomenal poem, Still I Rise, in Cameroon Pidgin English. Still I Rise in Cameroon Pidgin English. You feel right me down so for inside the old Tory, we your bad belly twist like them. You feel match me self for poto, but me so like dust I go wake up. I say, my bands are the vex your heart. Why you dey hear bad so? For sika say me the bounce like sonara day inside my parlor. Like moon and like sun. With water where it go come back. As I sabi say better go be, I don't wake up. I say, you want see me where my kanda don chakara? My head dey for down, I no fit shine eye. Back don fall for ground because my kanda don wallow for sika over cry. Ma how you dey worry you? Make you no vex so. Say me so. I dey laugh like say go. It dey for my backside where I dey dig am. See you fit chav me so with your talk. You fit cut me so with your eye self. You fit even kill me with your bad belly wicked. But me so like I go wake up. See this my sexy so it dey worry you. You surprise say me at the cut sucker like say diamond the day in between my 2 foot. See from that place so where we old Tory na only shame. From that old Tory where na only suffer. Me I don't wake up. Me so I be that big water purple ocean. Water go up, go outside, turn, come back, a day can't pay. I don't leave all fear so for back. I don't wake up. For inside morning place, with morning sharp, don't shine fine. I don't wake up. Me so, I dey bring better blessing. When my people, the way they don't die, my ancestors, they give me. Me so, I be their dream and better thing. Yes, better thing where slaves they be don't see them. I don't wake up. I say I don't wake up. I don't wake up. Este poema es una traducción del poema de Maya Angelou en el idioma natal de Joyce. Se llama Y aún así me levanto. Tú puedes escribirme en la historia con tus amargas, torcidas mentiras. Puedes aventarme al fango y aún así, como el polvo, me levanto. Mi descaro te molesta porque estás ahí quieto, apesadumbrado, porque camino como si fuera dueña de pozos petroleros, bombeando en la sala de mi casa, como lunas y como soles, con la certeza de las mareas, como las esperanzas brincando alto, así yo me levanto. Me quieres ver destrozada, cabeza agachada y ojos bajos,
hombros caídos como lágrimas, debilitados por mi llanto desconsolado. Mi arrogancia te ofende, no la tomes tan a pecho, porque yo no como si tuviera minas de oro excavándose en el mismo patio de mi casa. Puedes dispararme con tus palabras, puedes herirme con tus ojos, puedes matarme con tu odio, y aún así, como el aire, me levanto. Mi sensualidad te molesta, surge como una sorpresa que yo baile, como si tuviera diamantes ahí, donde se encuentran mis muslos. De las barracas de vergüenza de la historia yo me levanto. Desde el pasado enraizado en dolor, yo me levanto. Soy un negro océano, amplio e inquieto, manando me extiendo sobre la marea, dejando atrás noches de temor, de terror. Me levanto a un amanecer maravillosamente claro. Me levanto brindando los regalos legados por mis ancestros. Yo soy el sueño y la esperanza del esclavo. Me levanto, me levanto, me levanto. And I would continue. One of the things that have been my recent project is to translate canonical poems written by African Americans into Cameroon Pidgin English. And so the next one is from a famous poet from the Harlem Renaissance, Claude McKay. And the poem is titled in English, If We Must Die, and translated into Cameroon Pidgin English, If We Get For Die. If we get for die, make we not die like Kunyam them. We they follow block them for the kill them. Then that dog them, they go blockade we. They laugh with balok. If we get for die, make we die like better people. So we better blood, no go soak ground for nothing. That time, even the wicked people where we fight them, themselves go move cap for we, even after we don't die. Oh, my country people, we not go run. Even if them plenty so, we not go fear. Even if they give we like some 1,000 correct slap them, sometimes we go give them only one correct one. Even if we see grave way open so far we front, like correct man picking and woman picking them, we go that's how the fight. These fear people them. We go gun with back so for tree. They die, but they fight that's all. We go gun with back for tree. They die, but we fight that's all. Joyce nos cuenta que su proyecto reciente es traducir poemas canónicos escritos en inglés norteamericano al inglés de Camerún. Y este poema que escribe, que nos va a leer, es de Claude McKay. Se llama Si vamos a morir. Si vamos a morir, no sea cual cerdo cazado y preso en sitio ignominioso, mientras rabiosos perros, en acuerdo hambrientos, ladran mofas en su acoso. Si vamos a morir, sea con nobleza, sin derramar en vano la preciosa sangre, y hasta los monstruos la entereza de esta muerte tendrán que ver gloriosa. Contra el mismo enemigo batallamos, en número supera, no en valor, a sus 1000 golpes uno mortal damos. Que si la tumba lleva este fervor, valientes a la horda enfrentaremos, agónicos, cercados, lucharemos. Thank you, Valeria. We'll go to the next poem titled, It Was a Question of Time. In Africa, Cameroon was one of the most peaceful places. It was known to be an oasis of calm in Africa. But of recent, we don't hold that trophy anymore because of the crisis that has rocked the nation for over 3 years now. And I captured this in this poem. It was a question of time. Africa has been riddled with avoidable wars. From Biafra to Cabinda, the embers are not dead. From Liberia to Sierra Leone, the nightmare was real. From South Sudan to Congo, peace is still a dream. Cameroon was never that Africa.
The triangle cradled fragile peace as Anglophones pushed the argument of force, hoping for reason to block barrels of guns. Today, Cameroon makes the list. Cries of Watana Wata, gauge bullets mid-air, gruesome photos of dead bodies abound, and refugees cross borders of spirits and earth. Displaced from our place of innocence, women are trapped in bushes, stuffing moss for parts. Children out of school use blood to write their names. Graves are overrun with grass and abandoned bones. They cannot say they did not see this coming. They cannot say we were not a sleeping volcano. They cannot say our blood is not on their heads and hands. They should have known it was a question of time. Yes, they should have known it was a question of time. Joyce nos cuenta que en África, Camerún era conocido por ser uno de los lugares más pacíficos, un oasis de la paz. Pero desde la crisis de hace unos 3 años ya no lo es, y por eso escribe este poema llamado Era cuestión de tiempo. De Biafra a Cabinda las brasas no se apagan. De Liberia a Sierra Leona la pesadilla fue real. De Sudán del Sur al Congo la paz es un sueño todavía. Camerún nunca fue aquella África, el triángulo que acunó la paz frágil mientras los anglófonos impulsaban el argumento de la fuerza, esperando una razón para bloquear los cañones de las armas. Hoy, Camerún hace la lista, gritos de agua y agua, balas de calibre en pleno vuelo. Abundan espantosas fotos de cadáveres y refugiados cruzan las fronteras de los espíritus y la tierra. Desplazados de nuestro lugar de inocencia, mujeres atrapadas en arbustos rellenan cojines con musgo. Niños fuera de la escuela usan sangre para escribir sus nombres. Tumbas infestadas de maleza y huesos abandonados. No pueden decir que no lo vieron venir. No pueden decir que no fuimos un volcán dormido. No pueden decir que nuestra sangre no está en sus cabezas. Deberían haberlo sabido. Era cuestión de tiempo. Thank you. The next poem is titled Turkish Bath in Fez, Morocco. And this actually came out of a personal experience. I traveled to Fez, Morocco, where I experienced bathing in the hammam, or experienced being bathed in the hammam. We stood there naked, facing each other, united in our tabooed body parts, enveloped in more than the hot steam of a hammam experience. No shared language between us. We spoke with our determined spirits. Her Muslim gray hairs imparting lessons to my Christian black turfs. An old woman bathing a grown woman. Her sponge embarked on a journey, cleaning the tough turf of womanhood, scrubbing dead skin from generations of pain. I said thank you with a naked wet embrace, our breasts touching in renewed faith, mocking barriers from a divided world. I walked out radiant into a blinding sunlight. Joyce nos cuenta que ella viajó a Fez, Marruecos, y allí experimentó uno de los baños marroquíes, y a raíz de esto escribió el siguiente poema llamado Baño turco en Fez, Marruecos. Permanecimos allí, desnudas, una frente a otra, unidas en nuestras partes del cuerpo prohibidas, envueltas en algo más que el vapor caliente de una experiencia en un baño turco. No hay lenguaje compartido entre nosotras. Hablamos con nuestros espíritus decididos, sus canas musulmanas impartiendo lecciones a mis negros mechones cristianos. Una anciana bañando a una mujer madura. Su esponja emprendió un viaje, limpiando la dura grama de la feminidad, restregando la piel muerta de generaciones de dolor. Dije,
Gracias, con un abrazo desnudo y húmedo, nuestros senos rozándose en una fe renovada, burlándose de las barreras de un mundo dividido. Salí radiante hacia un sol cegador. The next poem is titled The Bond. Infertility remains a big problem for some women all over the world. In Africa, other methods of having children have not had the kind of reception that one would expect because of cultural practices. But of recent, some African women have been pushing the boundaries by trying in vitro and even using surrogate mothers. So one of my friends, Miss Oni Agbosangaya, actually used a surrogate. And this poem is for the surrogate mother who birthed her child. And she asked me to write this poem in celebration and to share so other women can also go for that experience. For Brandy, surrogate mom on Mother's Day 2017. You would never know all of us from Italy to Cameroon, the world over. You may never hear the noise of our joy, bursting the plastic of helpless phones. You may never see the twinkle in our eyes as we gush at the miracle you carried. The halo of your sublime gift circles our hearts and minds. Today we bring our basket of thanks for you, our mother angel. Just a little token for our spring blossom. Nothing will ever match your selfless grace. Tomorrow, we will still exclaim and always remember your name, Brandy. How else are we to respond? Your womb is our divine bond. Joyce nos cuenta la historia del siguiente poema que escribió a raíz de una petición que le hizo una de sus cercanas amigas sobre la experiencia que tuvo alquilando un vientre para dar a luz a su hijo. Se llama El Vínculo, para Brandy, madre sustituta en el Día de la Madre en el 2017. Nunca nos conocemos a todos, nosotros de Italia a Camerún y el resto del mundo entero. Puede que nunca escuches el ruido de nuestra alegría, reventando el plástico de indefensos teléfonos. Puede que nunca veas el guiño en nuestros ojos mientras brotamos ante el milagro que cargaste, el halo de tu sublime regalo. Circunda nuestros corazones y nuestras mentes. Hoy traemos nuestra canasta de gratitud para ti, nuestra Madre Ángel, solo una pequeña muestra para nuestro dolor de primavera. Nada igualará jamás tu gracia desinteresada. Mañana lo exclamaremos todavía y siempre recordaremos tu nombre. ¿Cómo más responderíamos? Tu vientre es nuestro vínculo divino. Thank you. The next poem is titled Embers of Cold. We know that the social media has a lot of disadvantages, but one of the advantages that we can agree on is that it has connected the world in ways that we had not seen. We have been able to connect with long-lost friends on Facebook, on Instagram. So this poem is celebrating such a reunion virtually, Embers of Coal. Some things refuse to go the way of all things, like you reaching out to say hello, arriving each time like expected rain, watering the dry riverbed of memories. We squash distances at a button's touch. In the warmth of your virtual breath, we lounge in the mutual longings of time, pushing the frontiers of our being. What does it matter where you are? Who measures the taste of honey on longing tongues, or firmness of a nipple in a child's waiting mouth? In the mirror's reflection, I see my eyes, a harvest of questions blinking.
Yet the embers of coal remain hot, waiting and wanting your whiff of wind. Las redes sociales tienen muchas desventajas, pero una de sus ventajas es la posibilidad de conectarnos con las personas que tenemos lejos. Y este poema surge como una celebración a las reuniones virtuales. Se llama Brasas de Carbón. Algunas cosas se niegan a seguir el camino de todas las cosas, como el acercarse a saludar, llegar cada vez como lluvia esperada, regar el cauce seco de los recuerdos. Aplastamos distancias solo tocando un botón. En el calor de tu aliento virtual, descansamos en los anhelos mutuos del tiempo, empujando las fronteras de nuestro ser. ¿Qué importa dónde estés? ¿Quién mide el sabor de la miel en lenguas anhelantes o la firmeza de un pezón en la boca expectante de un niño? En el reflejo del espejo veo mis ojos, una cosecha de preguntas que parpadean, pero las brasas de carbón siguen calientes, esperando y deseando tu soplo de viento. The next poem is titled A Song in the Shower. One of the events that marked my life was the sudden death of my parents. They died in a fatal car accident when I was 20. And every now and then, the memories come back. And sometimes they come very suddenly from accidental events like this one, A Song in the Shower. You did not know I was listening as you sang in the shower. It was a simple old song, but it jolted the strings of my past. The arrows of water poked my heart when you asked, "Where's your mama gone?" I answered in our living room in Boya, where Mama dusted her LP brought from London. You laid that soap and intoned, "Where's your papa gone?" I felt a sting in both eyes and answered by Papa's Grundy gramophone, another memory of two lives I carry. You did not see me wipe the tears, nor hear me whisper, "Far, far away, far, far away." You did not see me bury my head in both hands and rock my body. You came out in your towel smiling. I smiled back, got up, and we chorused, "Oh, we chepe, chepe, cheep, cheep, chepe, chepe, cheep, cheep, chep." Singing my past into my present. Se llama Una canción en la ducha. No sabías que yo estaba escuchando mientras cantabas en la ducha. Era una vieja canción simple, pero sacudió las cuerdas del pasado. Flechas de agua se clavaron en mi corazón cuando preguntaste, ¿a dónde ha ido tu mamá? Respondí en nuestro salón de donde mamá desempolvaba su LP traído de Londres. Tú hacías espuma de jabón y entonabas, ¿dónde se ha ido tu papá? Yo sentía un escozor en ambos ojos y respondí por el gramófono Grunding de papá, otro recuerdo de dos vidas que llevo. No me viste secarme las lágrimas ni me escuchaste susurrar, muy, muy lejos, muy, muy lejos. No me viste hundir la cabeza entre ambas manos y mecer mi cuerpo. Saliste en tu toalla, sonriendo. Yo devolví la sonrisa. Me levanté y cantamos a coro. Alegres, alegres, piamos. Oh, alegres, piamos, alegres, piamos. Alegres, alegres, piamos, piamos, alegres. Cantando mi pasado en mi presente.